Halo bosku, bosku lihat ada 7 mobil besar. Nah, mobil ini untuk kita mencari mainan yang ada di sekitar persawahan. Mainan apa yang akan kita dapatkan? Mari simak video berikut ini. Wah bosku, ini ada banyak mobil mainan bosku. Ada mobil-mobil baru bosku. Ada ekskavator besar nih, ada yang kecil, ada yang masih baru bosku. Ada pesawat, ada kereta api, ada mobil kayu. Wah, mantap bosku. Ayo kita angkat semua bosku ya. Banyaknya mainan ini bosku. Wah, ayo semangat, kita kumpulkan semua bosku ya.
Ayo bosku, kita jalan lagi. Ini sepertinya semua sudah penuh ya bosku. 7 mobil besar dan semuanya penuh, tidak ada yang kosong. Dan sekarang kita akan langsung pulang dan akan menyusun dan menyimpan semua mobil-mobil yang kita temukan ini ya bosku. Ayo, let's go.